uwo mubona ni Farious Mugani Desire aje gushigikira umuririmbyi mugenzi we Kidumu. Uko niko mubona ariko arinjira akaba aje gushigikira umuririmbyi mugenzi we Nimbona Jean Pierre Kidumu. We ni Farious hamwe n'ingabo ziwe bose ni Bantu Boy. Comme ci, comme ça. Umuziki ufite histoire ndende sana. Kuva ku ngoma z'amakauchu, amasanamu ufite imyaka 10 kuri RTNB. Kinama hariya bashinga naye bafasoni waruka nashaka muhaguruke mukomera amashi umuntu tumaze imyaka 31 tuvuzanya umuziki akaba ari we Nyakiri Nairobi Sadik Nyunda. Ukijaribu kuongeza kwa penzi lako chomeni mimi utaniwa ni wasuma mayu gai nitakupenda leo zaidi ya jana nikupenda kesho zaidi ya leo you deserve it girl tunazidila madosi kwenye dona mapenzi wanafanya wakawaka bila kuvaa vuvuzela wana magonjwa nao wanachuna ngozi mimi niko salama nikiwa na wewe na vimavima nikiwa na wewe na vimavima sunatiwa tena lavulavu unanilavulavu unavaluvalo nikiwa na wewe na vimavima nikiwa na wewe na vimavima sunatiwa tena lavulavu unanilavulavu unavaluvalo nakukunda ukangunda atuma cewe kiunga urukundo rwawe usigaye uri remote control erekomani baby umuvyo muto harumo ejobundi yamwegeje sigaye mu bafumu ukuntu je sigaye mwese kuramuyobera usendiseri ahubwo sorirayo Pongera Valive Hold on Pongera Valive Oh baby Pongera Valive Yurukula wachu Ababanyi bakunde Ashake Batelefone seremonda Mujeli Ikizo vanzo numuti Ikiwa na wala vima vima Ikiwa na wala vima vima Sunatena tena Akula Sabah
Sebastiano yana sonuye Kokodo Seba Sebastian Yaka awa Kokodo check it out kuja hapa salimia wananchi Polo salimia watu wote ramutsa abantu ndaza kuvuga ibyo ari byo après tazama huko bana amani wa pastor umutinya
wamechoka? Twende mpaka kesho. Birashoboka? Okay. Reka turuhuke gato tugaruke. Abantu bandika SMS ngo twahejeje bariko barateranya. Tubandanye match. Kuvurya munsi nakunda, kuvurya munsi twakuye, nimba ikintu umuntu yifuza, saba Imana zimitse, umufasha utikabikore, musangira kabisi nagahiye, mahirwe no mumashwa, akwagaza utiyambya, ubumwe ukabandanya, inambuye kingo, ingitagira amahembe y'ibishora, ishimwe nayo misoma, siwe Imana yakumaye batwibanire y'ibishora, ishimwe nayo misoma, siwe Imana yakumaye batwibanire. Twateye imbuto y'urukundo, Imana itugize umwe, urukundo rutabaye imfa gusa nta n'umwe uzotandukanya. Uri mwiza, kitwa umwiza, umutira mbese wose, shiko bwiza, umutima mwiza, umwana warezwe neza, ufise iyo ufa, ufise iyo uta, reka twubake rukume, sogukunda ibihe byose tumusoma, ushikora Ndashaka tumukomera amashyi peti wanje Fariyaze ariga. Fizo, can you sing this one? Can you do this one? Ushoma. Of course you can. Makofi kwake. Unamusi biraryoshye nakenda mbembe. Lekatuku Zogu kunja ibi Kuja musitakuye Bariki mwifuza Kabisa bimanjeze Yono mufasha Mzee nakubali sana Uri mutama wambyaye Nimba ngezaho ndi Manda bivuga imisi yose Nimba ngezaho ndi Wawe
Imana imuhezagire yaranyigishije byinshi cyane ngendera mu nzira y'iwawe nimba ndi fayazi kubera umwitano wanje niyo muntu ya mbere yanjishije muri studio arambwira Fizo koruku maze plus de 20 ans ndiko ndakora akazi hari abo twatanguranye baragiye mugabo je ndi ngaha nkiri ngaha sikupi wanje nuko yanyigishije byinshi hama nca ndabikurikirana sibyo hama mzee nakubali sana na Mungu azidi kubariki vuga amen hama ari ikintu kimwe nshaka kuvuga nkuko yako arabivuga imvugo yiwe naguma numva ngaha abasani tureke beef turabe ukuntu Uburundi bwacu tubuteza imbere mu bikorwa atakuvuga ngo uyu ni numero 1 uyu ni numero 2 cyangwa iki uko tuba turisamburira ko nk'imene turabe ukuntu twoteza umuziki wacu imbere ntitugwane twebwe ngaha nyene kuko numero 1 numero 2 numero 3 numero 4 barabara mwese murabizi sibyo hama umuntu akuri uwundi amubahe avuga uti ujya anyaranguriye ndamubaha ahubwo amwegere asabe impanuro avuga uti mbe we ko wageze ngaha no bikora gute tureke ibintu bya complexe ko abamise b'Uburundi turafise complexe kimwe gusa nuko umuntu wese amubariza akazi kiwe amenye tujya yaranguriye kuko igitugu kirakora n'igisumbi zose murakoze cyane check it out. Shukwe kisauti unamisa Mama wananisa Ofisio Wiki Zobu kunda hivi epya seja Shama Shima Yakumu Tiba makofi kwa Fizo. Fizo nakushukuru sana. Nakushimia sana. Asiye shukuru ni kafiri kabisa. Hanyuma ego abantu barashwana burya kubera gutya na kuriya ama arrogance gutya na kuriya aba bose bagikunda kuza Nairobi iwanje hari umumama ari hajya akunda kubacumbira ubugari mu ijoro tukiba mu dushambre tubiri na salo umukomera amashi nawe yarashoboye guparticipa kuri création ya bodaboda nk'imyaka 10 gutyo oyi jera ryama muri salo muri icyo gihe yajyama muri salo Farias ariko it doesn't matter, you can come from zero and you become a hero. Umupige makofi petit frère. Alafu hari umwuzukuru tumaze kuronga kuri iyo fenomene kubilishaka ujya muntu ni sawa nawe Double J amashi kuri we
izo zibika zari unaweza kuondoka. Sinami nichukue break kidogo, alafu nipate energy, alafu nirudi. Njoo niwapatie zile zingine za Kizimana na kadhalika. Hanyuma tuduhamagara Estanish. Ibyo bintu bigushwayemo kugira ngo ndabe yuko twoba tumekiwe.